independent. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Give Me More. Nah, kali ini kita akan belajar bahasa Inggris melalui lagu. Lagu yang akan kita bahas kali ini adalah lagu yang berjudul Dependent. So, let's check it out. I really thought that this was all, but now just look where we are. Oke, kita artikan bagian yang pertama. I really thought. Aku sungguh mengira atau sungguh aku mengira. That, bahwa. This was all. Inilah semuanya. Oke, sungguh aku mengira bahwa inilah semuanya. Kalimat selanjutnya. But now, tapi sekarang. Just look at. Lihat saja where we are. Di mana kita, di mana posisi kita, atau di mana kita berada, gitu. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. We're lying here looking at the wall. Oke, kita bahas. We're lying here. We're itu singkatan dari we were ataupun we are. Lying itu artinya berbaring. Jadi kita sedang berbaring here, di sini. Kalimat selanjutnya, looking at, melihat atau memandang the wall, tembok itu atau dinding itu. Jadi, kita sedang berbaring di sini memandang tembok itu, gitu. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. Promise myself that I was done, but I wasn't fooling anyone. Oke, kita bahas. Promise myself, berjanji pada diri sendiri, that bahwa I was done. Aku sudah selesai. Kalimat selanjutnya, but, tapi, I wasn't, I was not. Aku tidak fooling anyone, membodohi siapapun. Oke, jadi artinya berjanji pada diri sendiri bahwa aku sudah selesai, tapi aku tidak membodohi siapapun. Kita dengar lirik selanjutnya. 'Cause I was waiting by my phone for you to call. Oke, kita bahas. Karena I was waiting by, aku sedang menunggu my phone, handphoneku for you to call, untuk kau telpon. Jadi aku sedang menunggu handphoneku untuk kau telpon, gitu. Kita dengar lirik selanjutnya. And how could I be so stupid? You probably think I'm so useless. Oke, kita bahas. And how could, dan gimana bisa. How could itu artinya gimana bisa, bagaimana bisa. I be, aku menjadi so stupid, begitu bodoh. Jadi, and how could I be so stupid? Gimana bisa aku begitu bodoh? Kemudian kalimat selanjutnya, you probably, kamu mungkin think, mengira atau berpikir, I'm so, aku begitu useless, enggak berguna. Use itu menggunakan, jadi kalau useless, enggak berguna. Gitu. Jadi, gimana bisa aku begitu bodoh? Kamu mungkin mengira aku gak berguna, gitu. Kita dengar lirik selanjutnya. How many times did I tell you that we were done? Oke, kita artikan. How many times did? Berapa kalikah? I tell you, aku katakan padamu. That, bahwa we were done. Kita sudah selesai. Jadi, berapa kalikah aku sudah katakan padamu bahwa kita sudah selesai. Kita dengar lirik selanjutnya. Got no one to blame but myself. I need to learn how to live with no one else. Oke, kita bahas. Got no one. Gak ada satupun. To blame yang bisa disalahkan but myself. Kecuali diriku sendiri. Kemudian kalimat selanjutnya. I need a. Need a itu singkatan dari need to. Artinya aku perlu atau aku butuh learn, mempelajari how to live. Bagaimana caranya hidup with no, tanpa one else, orang lain. Jadi, tak ada yang bisa disalahkan kecuali diriku sendiri. Aku perlu belajar bagaimana caranya hidup tanpa orang lain, gitu. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. But for now I know that I've got you. Oke, kita bahas. But for now, tapi untuk sekarang, I know, aku tahu. That, bahwa, I've itu singkatan dari I have got you. Aku sudah memiliki kamu, gitu. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. I'll be honest, we're better off as friends. Oke, kita bahas. I'll be honest.
I'll itu singkatan dari I will, artinya aku akan. Be honest, artinya jujur. Aku akan jujur. Kalimat selanjutnya, we're better. We're itu singkatan dari we were atau we are. Artinya sama aja. We're better, kita lebih baik atau kita sebaiknya of as friend, sebagai teman. Jadi, aku akan jujur, kita sebaiknya sebagai teman. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. I told myself I would never fall again, but I can feel myself falling. Oke, mari kita bahas. I told myself, aku katakan pada diriku sendiri. I would never, aku gak akan pernah fall again, terjatuh lagi. Kalimat selanjutnya, but, tapi, I can feel, aku bisa merasakan. Kalimat selanjutnya, myself falling, diriku sedang terjatuh, gitu. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. The one thing I know is, I'm scared of love again. Oke, kita bahas. The one thing, satu hal I know, yang aku tahu, is, adalah, I'm scared, aku takut, to love again, untuk mencintai lagi. Oke, kita dengar lirik selanjutnya. I need you now more than I needed you then. Oke, mari kita bahas. I need, aku membutuhkan you, kamu. Aku membutuhkan kamu now, sekarang. More than, lebih dari. Kalimat selanjutnya, I needed you. Aku membutuhkan kamu waktu dulu. Jadi gini, kalimat pertama, itu need-nya itu bentuk pertama, kata kerja bentuk pertama. Artinya simple present tense, sekarang. Kemudian kalimat selanjutnya, need-nya bukan lagi bentuk pertama, tetapi kedua. Artinya simple past tense, di waktu lampau, di masa lalu. Artinya, membutuhkannya itu di waktu dulu, di masa lalu. Maka maknanya itu, aku membutuhkan kamu sekarang lebih dari aku membutuhkan kamu waktu dulu. Gitu, oke? Okay? Kita dengar lirik selanjutnya. I guess I'm too dependent, dependent. Oke, ini bagian terakhir kita bahas. I guess, aku rasa, I'm too, aku begitu dependent, ketergantungan atau bergantung. Oke, jadi dependent itu artinya bergantung, nggak mandiri. Independent itu artinya merdeka, bebas, mandiri. Sedangkan dependent itu artinya bergantung atau ketergantungan. Oke, jadi itulah tadi lirik lagu Dependent. Semoga dari video ini bisa menambah penguasaan kosakata bahasa Inggris kita. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Saya sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching.